Hello, everyone. Good afternoon, everybody. Dis na mɛsej we a want fɔ diskɔs fɔ wi pati, di SLPP, because there is a lot of misconception and disinformation we de awt na di pɔblik, we ɛvritɛm dɛn go kam ɛn twist am arawnd ɛn, yu no, put mi nem na di forefront of everything. So a bin nid fɔ klia sɔm ɔf di misinformation and disinformation we de awt de. Mek a stat first of all. Yes, I am the First Lady of the nation, but I also belong to a political party we nem di SLPP. Ɛn bikɔs a bilɔng na da pati, a gɛt di rayt fɔ vot fɔ ɛnibɔdi we a fil se a want fɔ sɔpɔt ɛn a biliv in. Ɛn a ɔlso want fɔ lɛ ɛvribɔdi no se, with the exception of Maada Bio, we na di prɛsidɛnt tide, a de ripit am egen, with the exception of Maada Bio, ɛvribɔdi we de na di tɔp within di SLPP, wi ɔl de involv in elections. Ɛvribɔdi gɛt kandidet na ɔl lɛvɛl. Ɛvribɔdi gɛt kandidet. Ɛn ɛvribɔdi de go fɛt, go du ɛvritin we dɛn ebul fɔ du fɔ mek shɔ se dɛn kandidet win, inkludin misɛf we sidɔm na ya. Wi ɔl de du am. Bɔt dɛn, dɛn de go tɔn rawnd ɛn mek am lɛkɛ fɔ se na mi, Fatima, na mi nɔmɔ de pan go ɛn mek prɔblɛm, this and that. Nɔ, nɔto tru. Lɛ a stat. Wi dɔn stat dis ilɛkshɔn frɔm de wan. Ɛvribɔdi gɛt kandidet. Ɛvribɔdi. Pas if dɛn big wan dɛn wan lay nɔmɔ o, bɔt dɛn ɔlman gɛt kandidet. Yu no? Bɔt i gɛt to a pɔynt usay di prɛsidɛnt si am se, lɛ PPRC, bikɔs di wan dɛn we de go kɔndɔkt di ilɛkshɔn dɛn ya, bikɔs dɛn ɔl gɛt kandidet we dɛn de sɔpɔt, mek PPRC go, mek dɛn go du dɛn ilɛkshɔn dɛn ya, ɛn lɛ wi dɔn. Naw, frɔm we PPRC tek ova, dɛn dɔn go, wi nɔ gɛt no prɔblɛm. Ɔlsay we dɛn go du di ilɛkshɔn, wi kɔmɔt de, ɛvribɔdi aksɛpt di rizɔlt, wi dɔn. Wi kam to di rijɔnal ilɛkshɔn. Di rijɔnal ilɛkshɔn stat. Dɛn muv egen se na di pati, na dɛn fɔ go kɔndɔkt di rijɔnal ilɛkshɔn. Dɛn an am ova to di pati. Dɛn dizasta fɔdɔm egen. Naw, lɛ a gi an ɛgzampul. Na di fɔs tɛm dis na mi ol layf, ɔl mi layf we a dɔn liv, na di fɔs tɛm dis a si yu de go intu ilɛkshɔn, wi nashɔnal chiaman, na in de go kɔndɔkt dis ilɛkshɔn dɛn ya. Wi nashɔnal chiaman, i gɛt kandidet fɔ ɛvri pozishɔn. Na in de kɔndɔkt, na in de kɔnt, na in de anawns. Ɛn na in gɛt di kandidet dɛn. So ɛni kandidet we di mi o, inkludin di wan dɛn we de ayd fɔ tɔk se dɛn ɔl de pat ɔf dis, we wi put kandidet, di nashɔnal chiaman na insɛf de put in yon kandidet, ɛn na in de kɔndɔkt ilɛkshɔn. I de anawns rizɔlt. A go gi an ɛgzampul, di rijɔnal ilɛkshɔn na di sawt. Na di fɔs tɛm dis in the history of SLPP. A gɛt fɔ laf. Yu kin imajin. Dɛn de go du ilɛkshɔn fɔ faynanshal sɛktri. Faynanshal sɛktri. Bikɔs di nashɔnal chiaman put kandidet agens di ɔda pɔsin. We dɛn dɔn dɔn du di ilɛkshɔn, e, Jehovah Shammah. We di nashɔnal chiaman dɔn dɔn kɔnt, di man se 63 void vote. 53 void vote na in de. Ɛn dɛn in yon kandidet win. Afta 63 void vote, na in wan de kɔnt. Nɔmali, we yu de kɔnt ilɛkshɔn, Yu de kɔnt am wan, lɛ ɛvribɔdi yɛri. Tu, lɛ ɛvribɔdi yɛri. Tri, lɛ ɛvribɔdi yɛri. E! Dis wan nɔto so i de bi o. Dɛn de kɔnt di pepa dɛn lɛk we dɛn de kɔnt mɔni. Na so i de kɔnt am wan, tu, tri, fo, fayv, sɛvin, i put wan say. I put di ɔda say. Dɛn di nɛks wan naw, i se, "O, nɔ, dɛn wan de ya, dɛn ɔl na void vote. Dɛn wan ya, na dis pɔsin yon. Dɛn wan ya, na dis pɔsin yon." And then at the end of the day, we i anawns, na in kandidet win. Naw, lɛ wi si di void vote. I nɔ go gri. Nɔbɔdi nɔ go si di void vote. I go ol ɔn to di void vote. I se nɔbɔdi nɔ de si am. I de du dis. Na di Sawt, nɔbɔdi nɔ de tɔk. Nɔbɔdi. Ɛvribɔdi jɔs ste mute. Lɛk fɔ se pipul dɛn de fred fɔ tɔk se wetin yu de du so rɔng. Oke. I du am financial secretary. I se 63 void vote. I du am trustee wan. I se 56 void vote. These are educated people. We are talking about the South. Educated people. Yu de go se, ivin we wi de du National Delegate Conference, wan de, wi nɔ gɛt 30 void vote. 30 void vote. I nɔ wan de apin. Na di onli tɛm dis mi si dɛn de go du ilɛkshɔn, 56, 63 void vote. Not on chairman and not on chairman, not on leader, not on secretary general, but for trustee or financial secretary. You can imagine da wan de. Nɔbɔdi nɔ de tɔk. Naw, nɔmba 2, dɛn did an election for YG, Young Generation, na di South, for the region. Dɛn kɔnt clearly. Pujehun un dɛn contestant, i gɛt 7 vote. Ɛvribɔdi si am clearly. Di Bonthe contestant gɛt 12 vote. Ɛvribɔdi si am clearly. Di Bo contestant gɛt 11 vote. Ɛvribɔdi si am clearly. Di chiaman ɔda se lɛ dɛn anawns se na di Bo contestant win, di wan we gɛt 11 vote. 11 versus 12. Ebo, unasɛf, bɔt una lɛ bigin de tɔk tru na dis pati smɔl. Da wan de apin. Mi nɔ bin se natin bikɔs di tu bɔbɔ dɛn ɔl we kɔntɛst. These are all bɔys dɛn we a admaya. Victor Moana is a friend. Moijo is a honourable member of parliament. You know, so yu de luk am se, you know what? Lɛ wi lɛf ba, lɛ di pati in kam disayd. Bɔt nɔ, nɔbɔdi nɔ tɔk bɔt da de. Da de apin the day before the YG elections. The day before the YG election. Na in da wan de apin. Under the watch of the chairman of the party. Nɔbɔdi nɔ se natin. Dɛn gɛt away wit am. 11, dɛn pronawns di wan we gɛt 11, se na in na di wina. In fact, during the process we dɛn de pronawns di wan we gɛt 11, we dɛn dɔn se dis, di wan we kɔmɔt Bonthe gɛt 12, di wan we kɔmɔt Bo gɛt 11, di wan we kɔmɔt Pujehun gɛt 7. Right at that point, na in Pujehun maj wit di wan we kɔmɔt Bonthe. Pujehun maj, i maj. So which mean automatically di wan we kɔmɔt Bonthe, in gɛt naw 19 votes, while di wan we kɔmɔt Bo gɛt 11 votes. Dɛn se di wan we kɔmɔt Bo na in win. Aw? Dɛn se dɛn bin de du nɔmineshɔn, di wan we kɔmɔt Bonthe nɔ kam. Una bin dɔn du ilɛkshɔn. Naw way una de du a second nomination for an election we already they're the same candidate? Yu dɔn du nɔmineshɔn in the first place. Dɛn bigin fɔs fɔ se overvoting. Bikɔs di overvoting nɔ ol wata, dɛn dɛn se dɛn kɔl fɔ second nomination fɔ lɛ dɛn kam du a rerun. Di wan we kɔmɔt Bonthe, i nɔ kam ɔp na di stej. Na wich kayn wetin sɛf dis? But these are things we nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt. Dɛn nɔ de tɔk bɔt am. Dɛn go kam bigin de mek ɔp a stori bɔt wetin apin, we dɛn go si, we gɛt sɔntin fɔ du wit Fatima, dɛn go kam bigin gɛt dɛn stori dɛn de fɔ put awt. You know? Naw, a de kam mek a analayz fɔ una di Young Generation ilɛkshɔn. Wetin actually apin na Bo. Ɛn dɛn we una lisin, di ɔda vashɔn dɛn we una de yɛri, una go kɔmpia to dis ɔda vashɔn and then tell me if this is what a credible election should look like. A go si una in part 2. Oke, as a bin de se, let me also analyze a little bit of the Young Generation elections. The Young Generation elections, i bin sɔpoz fɔ bi one that is fair, transparent, and easy for everybody. If yu win, yu win. If yu lɔs, yu lɔs. In the first place, mi nɔ kia wɛda Engineer Kallon win ɔ Madake Mokai win. I don't care. Ɛniwan pan dɛn win, it's fine. Nɔto mi biznɛs. Dat lɛ a mek am very clear fɔs. Naw, secondly, fair elections. We yu win in a fair and transparent election, you yourself, yu go bi proud of yourself. But when you win in an election that is stage managed and that is corrupt, you yourself, yu go no se, yes, indeed, if a nɔ bin stage manage dis ɔ a nɔ bin kɔrɔpt am, a nɔ bin fɔ gɛt wetin a want. This is a national delegate conference. There are two candidates, and we are talking about the oldest political party in Africa, in West Africa today, the second oldest party in the whole of Africa, SLPP. Dɛn de go into an election. Di tu kandidet dɛn, they did not have a ballot paper. There was no ballot paper. Dɛn go kɔt A4 pepa dɛn, kɔt am, na in dɛn kɔt. Kɔt, kɔt di pepa dɛn, dɛn bigin gi pipul dɛn se na wit da pepa yu de go vot. Dɛn dɛn gi Madake Mokai nɔmba 1, dɛn gi Engineer Kallon nɔmba 2. Please, go du ɛgzampul na yu pepa. Yu de rayt 1, ɛn dɛn yu tɔn am to 2. Very easy. Bɔt yu nɔ de chenj 2 to 1. Bɔt yu de ebul chenj 1 to 2. Very easy. Go, lɛ yu tray am na yu pepa. Ɛn yu put am in a plain paper. Pepa we dɛn kɔt. Na so dɛn de fol di pepa o, fol am so. Dɛn dɛn kɔt ya, kɔt ya. Na dis na di balɔt pepa. Plen wayt pepa. Why didn't you print a ballot paper? Way yu nɔ go print? Dis na tu kandidet dɛn. Una se na 166 delegates de. 166 delegates. Come on, yu nɔ ebul print 170 balɔt pepa? Ivin if yu go sɛf na yu ɔfis, yu de ebul print 170 balɔt pepa. Di fo ɛkstra, yu de put am de jɔs fɔ imajɛnsi. If you really want to do a credible election, yu go put di tu kandidet dɛn fes na di balɔt pepa. If yu se yu nɔ wan yuz di tu kandidet dɛn faces, ɛvribɔdi no for a very long time se na dɛn tu ya de kɔntɛst. So yu nɔ go tɔk se yu nɔ bin gɛt tɛm fɔ mek balɔt pepa fɔ dɛn. Secondly, if yu nɔ want yuz dɛn fes dɛn, yu go yuz simbɔl we pipul dɛn go no se dis na in yon simbɔl, dis na in yon simbɔl. So yu nɔ de ebul chit we na simbɔl. Bɔt yu go tek wayt pepa lɛkɛ dis, fol am, fol am, kɔt kɔt am. Bigin sav pipul dɛn se, we yu go, yu kandidet, if yu wan vot fɔ Mada, put 1. If yu wan vot fɔ Kallon, put 2. That is what dɛn yuz fɔ balɔt pepa for a party as old as the SLPP. You know what? Those days for thief elections in this party, dɛn dɔn pas. Wi nɔ de sidɔm da wan de apin egen. If ɛnibɔdi de win, yu de win credibly. Ɛn we yu win da we de, nɔbɔdi nɔ de aks kwɛstyɔn. If Engineer Kallon bin fɔ win da we de, there would have been no problem. Two, ɛvri elections lɛkɛ dis, wi de gi awt observer tags to pipul dɛn, stakeholders dɛn, fɔ lɛ dɛn go si, so dat dɛn go si se yes, the election was transparent. They did not give observer tags to anybody except Engineer Kallon in supporters dɛn. 100 plus people, all with observer tags. Dɛn nɔn, nɔto, dɛn ɔl na Kallon dɛn de sɔpɔt. No one, ivin Madake Mokai, in gyalfrɛn o, ɔ in wɛf o, nɔbɔdi nɔ ɛnta insay da ɔl de we gɛt ɛnitin fɔ du wit Madake Mokai. He was there alone wit di pipul dɛn we fɔ vot fɔ am. And then you have over 100 observers we na support groups dɛn fɔ Engineer Kallon with T-shirts. T-shirts inside the hall. Dɛn ɔl de insay di ɔl wit T-shirt of Engineer Kallon in fes. What an intimidation. Ɛn yu gɛt di national chairman we tɛm rich fɔ kam insay di ɔl, na in waka wit Engineer Kallon, ol in an, waka among that crowd, shamelessly, go sidɔm wit am, fes di pipul dɛn. I have a picture we i sidɔm, in, di chiaman, di deputy chairman of the party. Na dɛn sidɔm wit Engineer Kallon in front of everybody fɔ mek di ol ples no se this is their candidate. That is unfairness. Now, talking about soja dɛn, lɛ dɛn aks Engineer Kallon, udat kɛr go soja dɛn na Bo? Because there was at least 50 soldiers dɛn na Bo we na Engineer Kallon kɛr go na Bo. 50. So whoever de sɔpɔt Engineer Kallon, dat de bring mi bak to mi fɔs vidio we a tɛl yu se ɛvribɔdi gɛt kandidet. Everybody with the exception of Maada Bio, we na wi prɛsidɛnt ɛn lida. Everybody else gɛt kandidet. So di pipul dɛn we de sɔpɔt Engineer Kallon, dɛn mek shɔ se they took over 50 sojaman dɛn na Bo fɔ go intimidet udat? They were there. We a de tɔk so, lɛ dɛn dinay. Bikɔs ɛniwan we dɛn dinay, a de pul di pruf. Bikɔs fɔ we mi no, we a notis se there are soldiers there we nɔ sɔpoz fɔ de, a kɔl di ɔtɔriti fɔ aks. And that's when a no se di wan dɛn we dɛn de kɔl dɛnsɛf orders from above, na dɛn sɛn di sojaman dɛn de. Wi dɔn pas da wan de. Dɛn go insay di ɔl. Yu de gi pipul dɛn wayt pepa. Lɛkɛ se wi na bush pipul dɛn, wi nɔ sabi wetin na we yu de rig ilɛkshɔn. Pipul gɛt fɔ ɔndastand se for a very long time, mi ɛn di chiaman, na wi de wok. Na wi de wok. Wi sabi each other. So ɛni ilɛkshɔn we mi lɛt go, na di wan we a want lɛ yu lɛt go. But for thief elections, no, that's not happening. Ɛnibɔdi we want fɔ win, i de win genuinely. Insay di ɔl, na udat shut insay di ɔl? Na Engineer Kallon in sikyɔriti. Na in kɔk in gɔn insay di ɔl ɛn shut. If i nɔto Papa Gɔd, bikɔs we di tɛnshɔn dɔn bɔku, we di tɛnshɔn dɔn bɔku, dɛn de tɛl di pipul dɛn se, "Tide wi go dil wit una, tide wi go dis, tide wi go dat." They called me. Ɛn a gɛt bɔku pipul dɛn insay da ɔl we na dɛliget dɛn. A fil se nɔ, a nɔ go sidɔm, dɛn go damej pipul pikin dɛn. Dis na pipul dɛn we kam na vot dɛn kam vot, nɔto fɔ lɛ dɛn kam kil dɛn. That is when I ask mi yon sikyɔriti se, una go de, lɛ una go ɛp pul dɛn pipul dɛn kɔmɔt insay da ɔl. Lɛ dɛn nɔ anawns di rizɔlt we dɛn go go fɔdɔm pan dɛn egen. Ɛn na di onli tɛm, this was at the tail end of the election. Na di onli tɛm ɛni sikyɔriti we atach to mi go na da vɛnyu de. Na dɛn kɛr go sojaman dɛn. Ɛn if dɛn dinay bak, a go wet di soja we dɛn ol, dɛn arɛst an ɔfisa we de impersonate ɔfisa dɛn, wɛr kɔmbat. I nɔ de na di ami, i nɔ de na polis. As a de tɔk to una so, di pɔsin de ɔnda kɔstɔdi. Dɛn kech am wit gɔn, ful ammunitions. I de ɔnda kɔstɔdi. We wi sikyɔriti dɛn go insay de fɔ go mek shɔ se there will be no trouble inside the hall, na udat kɔk in gɔn? Na Engineer Kallon in sikyɔriti, na in kɔk in gɔn. As dɛn tray fɔ disam am, i shut. Dɛn pul di gɔn na in an, na in shut. As a de tɔk to una so, he's under arrest. So naw dɛn dɔn kɔmɔt na do. Na fɔs ledi dis, na fɔs ledi dat. We una de tɔk, una tɔk tru. Una tɔk tru. Dɛn lɛ wi kam bak to di wan dɛn we na di nashɔnal ɔfisas, di wan dɛn we go kɔndɔkt di ilɛkshɔns. Di wan dɛn ɔl we prizaydin put fɔ go kɔndɔkt di ilɛkshɔn, these are people that are answerable to presiding and presiding alone. Dɛn nɔ de ansa to nɔbɔdi. Na prizaydin nɔmɔ dɛn de ansa to. Na usay di fia, usay nyutraliti de? Na yu na di jɔj. Na yu na di lɔya. Na yu na di polis ɔfisa. Na yu na di prizin kɔndɔktɔ. Yu wan gren. Usay di jɔstis de na ya? We una de go rawnd, fɔs ledi dis, fɔs ledi dat. The only thing I did on that day was to protect the people so that dɛn go kɔmɔt insay da ɔl with no problem. Na di onli tin dan de we mi, Fatima, du. Finally on this matter, if yu de go into ilɛkshɔn ɛn yu nɔ prodyus di dɛliget list fɔ di kɔntɛstant dɛm, so ɛvribɔdi no udat dɛm na di dɛliget dɛm. 24 awa to di ilɛkshɔn, yu nɔ prodyus di dɛliget list. Dat min se you are planning to rig that election. Ɛn na dat de ɛgzaktli apin na dis YJ ilɛkshɔn. Tu, we dɛn go insay di ɔl, dɛn nɔ kɔnt di dɛliget dɛm we de fɔ lɛ pipul dɛm no di prɛzɛns ɔf di dɛliget we de, na wetin na di nɔmba. That is also a sign we yu pripia fɔ rig an ilɛkshɔn. Tri, yu gi dɛm wayt pepa instɛd ɔf balɔt pepa we go aydɛntifay di kandidet kliali. They did not give them ballot papers. Dɛn gi dɛm wayt pepa. Go rayt wan ɔ go rayt tu pan am fɔ whoever yu want fɔ vot fɔ. Wi ɔl, ɛvribɔdi bin no se dis tu pipul dɛm na dɛm de kɔntɛst fɔ da pozishɔn for a very long time. And for a party as old as the SLPP, wi fɔ ebul fɔ gɛt wi electoral process pafɛkt so that anything called rigging should not be in our party. Una gɛt fɔ ɔndastand se na mi ɛn prizaydin, wi dɔn wok for a very, very long time. So no fɔmyula nɔ de we prizaydin de kam wit we a nɔ sabi. Jɔs as a biliv se prizaydin ɔlso sabi most ɔf di triks dɛm we a ebul fɔ du. Bɔt we una de tɔk, una ɔlso gɛt fɔ tɔk di rialiti. Di pɔsin we kɛr go di soja dɛm na Bo, na Injiniya Kallon. Di wan dɛm we de sɔpɔt am, na dɛm mek shɔ se dɛm mobilayz soja dɛm fɔ go de na di grɔn de. If dɛn dinay, lɛ wi go, lɛ a gi dɛm di pruf. Di wan we shut insay di ɔl, we rayt naw de ɔnda kɔstɔdi, na Injiniya Kallon in yon sikyɔriti. Na in shut in gɔn insay di ɔl. Di ɔda pɔsin we dɛn arɛst, we i de wɛr sikyɔriti yunifɔm, i nɔ de na no sikyɔriti wetin sɛf, i nɔto soja, i nɔto polis, i nɔto OSD, nothing. But this guy is roaming around with uniform and gun with ammunitions in it. Na udat in wetin sɛf? Na di wan dɛm we de sɔpɔt RIM ɛn di wan dɛm we de protɛkt RIM. So una go de tɔk tru. Mi, una no se mi, a nɔ de fred natin. We una de tɔk, una tɔk tru. So bikɔs ɛvritin dɔn bakfaya naw, una dɔn go na soshal midia, de klem se na di fɔs ledi, na di fɔs ledi. Na di onli tɛm dis a si when a returning officer of an election we go ɛn gɛt so mɔch prɔblɛm, ditamin fɔ se i go mek in yon vɔys heard because he is also part of the process. In the press release we a si, di ritɔnin ɔfisa se ivin we dɛn bin de faya tia gas, in bin bizi de pik pik di pepas, di balɔt pepas dɛm na grɔn fɔ ritɔn am bak na di bɔks. Ivin we Injiniya Kallon in yon sikyɔriti de shut layv bulɛt, in bin de, i de protɛkt di balɔt bɔks dɛm. Yeah? This ballot box must be so, so important to you, we yu layf sɛf sɛf, yu rɛdi fɔ put am at risk fɔ am. You are the returning officer. You are not the candidate, you are the returning officer. So, if that is the case, yu kɔmɔt de, yu de ɔnda prɛshɔ egen that you should call the result of an election we yu nɔ kɔnt insay di ɔl, bɔt yu se yu kɔnt am na a secured place. Na uswan na di secured place? Na yu otɛl rum? Was the candidate there we yu de kɔnt, or a representative from the other candidate? I bin de de we yu bin de kɔnt bifo yu se na dis win, nɔto dis win? Mek a gi una simpul ɛgzampul. We a go na Bo durin di rijɔnal ilɛkshɔn, ɛn a mit tɛnshɔn insay Bo fɔ di rijɔnal ilɛkshɔn chiaman, a nɔ bin big fɔ kɔl dɛm ɛn beg dɛm. A kɔl Pulum, we bin de vay fɔ di chiamanship. A kɔl Honourable Swallow, we bin de vay fɔ di chiamanship. And I begged them, not as the First Lady, but as a member of the party, I begged them to step aside. Lɛ dɛn alaw Bunwai fɔ mek i bi di chiaman, because it was Pujehun's turn to have the chairmanship, and both of them, dɛn se dɛn de riprizɛnt Bo. A beg dɛn. A se mek dɛn alaw Boonwai. These two honourable men, dɛn lɛf mi ples ɛn go bak na da ɔl with heavy heart, but with the interest of the party at heart. Dɛn go, dɛn stɛp asayd ɛn anawns am insay da ɔl de. Di yɔŋ jɛnɛreshɔn gay we bin de kɔntɛst, in nem Barry, we bin de kɔntɛst frɔm Moyamba. A kɔl am egen. Sem ilɛkshɔn prosɛs. Insɛf bin de kɔntɛst fɔ di yɔŋ jɛnɛreshɔn. Na in a tɛl am, a se, pliz, di yɔŋ jɛnɛreshɔn dis tɛm i sɔpoz to go to Bonthe. Moyamba, una gɛt di women's leader, una gɛt di deputy chairman. I said it is not Moyamba's turn to get the young generation, because we want a representation of every region, every district into the region. Di Barry go, i go stɛp asayd. I se i nɔ de kɔntɛst egen. And true to in word, the whole of Moyamba and the whole of Bonthe, seven delegates from Moyamba, five delegates from Bonthe, dɛn kam togɛda ɛn vot fɔ di Bonthe kandidet, we gi am 12. Di Pujehun kandidet gɛt 7. Di Bo kandidet gɛt 11. Bɔt dɛn di chiaman ɔda se dɛn fɔ kɔl di Bo kandidet as di wina. And that is exactly wetin dɛn du na da venue de. Ɛn dɛn a de gɛt a rumour se dɛn de akyuz se chiaman, I mean, Korokoro Junior injury, i gɛt ɛnitin fɔ du wit mi sikyɔriti. That is a lie. When the chaos enter inside the hall, when the hall was now descended into absolute chaos during the young generation elections, na mi sikyɔriti dɛn, na dɛn push fɔ pul Kallon outside because they did not want anybody to hurt him. Because I told them, "Go and protect these two young boys." You know, they went there, they protected both of Madam and Kallon. We Kallon kɔmɔt insay di ɔl, i de wit Korokoro ɛn wan yɔŋ ledi. We i go, una gɛt fɔ no se, e, a sabi ɔl di yɔŋman dɛn we de sɔpɔt Rim. A sabi ɔl di yɔŋman dɛn we de sɔpɔt Honourable Juldeh Jalloh. A sabi ɔl di yɔŋman dɛn we de sɔpɔt Musa Tarawally. A sabi ɔl di yɔŋman dɛn we de sɔpɔt mi, Fatima. A sabi ɔl di yɔŋman dɛn we dɛn de sɔpɔt Sidi Tunis. A sabi ɔl di yɔŋman dɛn we de sɔpɔt ɛnibɔdi insay dis pati. I know who you are linked to and on what capacity. A aks se, aw Korokoro gɛt in injury? Apparently, we dɛn kɔmɔt insay di ɔl, dis venue we dɛn yuz, dɛn se i gɛt fɛns. Na di fɛns dɛn bin de tray fɔ jɔmp. Korokoro yuz in bak fɔ lɛ Engineer Kallon klaym ɔn am fɔ jɔmp. We Engineer Kallon klaym, di ledi we bin de wit dɛn, insɛf klaym ɔntɔp ɔf Korokoro, i jɔmp. During that process, we Korokoro in yon tɔn kam naw fɔ jɔmp on the other side, i land ɛn land bad pan in fut, na de i gɛt in injury. So una go de tɔk tru. Fɔ de lay pan pɔsin nɔ fayn. That is what happened. Bikɔs we dɛn tɛl mi se Korokoro dɔn gɛt injury, a no se in papa na mi gud gud pɔsin. A aks lɛ dɛn fɛn awt us ɔspitul i de, because I wanted to go and meet him at the hospital. Na dɛn dɛn tɛl mi se, nɔ, dɛn dɔn muv am kam fɔ bring am kam Freetown. Na di onli rizin wetin mek a nɔ bin go na di ɔspitul. So for me, if the chairman really want to be a father in this party and keep the party in peace, Maada Kemokai ɛn Engineer Kallon, dɛn nɔ big pas ɛnibɔdi na dis pati. You call the two young men and talk to them. Talk to them and bring sense into them and let them know se the peace of the party is more important than the position we dɛn de fɛt fɔ. And bring them together, bridge that gap we de, and let one person go for this position, we all have peace. But no, you will not do that. Finally, we are going to election in Kenema for the women's convention. As I speak, we do not have the delegate list yet. Dɛn nɔ pul am. Wi nɔ sabi aw di pipul dɛn de vot. Wi nɔ si no ballot paper yet. Bɔt egen, dɛn de fɔ go blem mi se na mi kɛr chaos na Kenema.